Llangynwyd yw'r lle i fod ar Ionawr 13 bob blwyddyn, lle rydym yn dathlu'r hen galan, traddodiad sy'n cael ei gofio gan bobl leol pan roedden nhw'n blentyn, traddodiad sydd wedi mynd o genhedlaeth i genhedlaeth. Fe welwch hwn lle mae Gwyn Evans yn parhau traddodiad ei dad heddiw. Mae'r fenter yn gweithio gydag aelodau'r gymuned i sicrhau parhad y traddodiad hwn, sydd wedi dod yn noson boblogaidd i bawb. Trigolion lleol ac eraill yn teithio o bell i fod yn rhan o'r achlysur arbennig iawn. Eleni gwelwyd pobl yn teithio o Fryste a Llundain. Madawiad nos enom, os na chawn ni gefnad, rwch glywed madganiad, pa fodd mae'r madawiad, pa fodd mae'r madawiad, pa fodd mae'r madawiad nos enom. Mae'r gyseg yn gyson ei mwngyd a'i chanfon, a'i lygad mawr gion, a'i lygad mawr gion, a'i lygad mawr gion yn chwarae. Dyma beth sydd gan rai o'r mynychwyr i'w ddweud am eu profiad yn mynychu'r noson. Sicrhau dyfodol y traddodiad, mae'r fenter yn cynnal gweithdai ar draws ysgolion Cymraeg a di-Gymraeg y Sir, a hefyd yn ymweld â chartrefi gofal mwyn rhoi cyfle iddynt ddysgu am hanes y Fari Lwyd a chreu Fari Lwyd ei hunain. Yn ddiweddar, mae'r fenter wedi datblygu cyfle i fudiadau ieuenctid y Sir ymgymryd â phrosiect gwlad. Mae'n prosiect 4 wythnos sy'n canolbwyntio ar ddiwylliant Cymreig a'r cyfle i edrych ar hanes leol unigryw eu cymunedau. Dysgir y Fari Lwyd yn ystod sesiwn 2. Prif bwrpas y prosiect yw cynnwys sesiynau Cymraeg sylfaenol i gynyddu cyfranogiad pobl ifanc a staff yn y Gymraeg. Mae diwylliant a thraddodiadau fel gwreiddiau cymuned, gan roi stori gyffredin i bawb ac ymdeimlad o bwy ydyn nhw. Mae'n bwysig cadw'r traddodiad hwn am genedlaethau'r dyfodol.